أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Тховса вай дуьйцур ду дуккха хила болуш болчу дайша а, нанойша а тидам ца беш, царна довза а ца девзаш хила долуш долу хӀума. Дукхах болуш болчу нахана девзаш дац и хӀума, цу тӀехь ледарло а еш, и ледарло яр бахьана долуш, и ца довзар бахьана долуш, хӀетте тӀехь хьарам долуш долу хӀума а ду цара. И хӀун ду аьлча, العدل بين الأولاد, доьзалхошна юккъехь нийсо яр ду-кх. Доьзалхошна юккъехь нийсо ца яр, иза хьарам ду. Дас я нанас шайн доьзалхошна юккъехь цхьатерра нийсо ян езаш ю массо а хӀуманга а. Нагахь санна иза дас, нанас царна юккъехь нийсо ца йичи, царна юккъехь верг цхьаъ хьалаайба, цхьаъ охьатаӀийта, цхьаъ вицвичи, луш хила йолуш йолу хӀумангахь, я деш хила долуш долу гӀуллакхехь, луш хила долуш долу соьмехь, массо а беш хила болуш болу белхашкахь цхьаъ ойбуш хилчи, и бисина хила болуш болнаш, и цхьаьна царна уьйгӀу уьш. И висина, висина лакха цо айбина хила волуш волниг, цунна ша массо а лакхара хета, ша юккъера валахь, ша жиманиг валахь. ТӀаккха и доьзалш юккъехь барт буху тӀаккха да-нана дӀадаьллачул тӀаьхьа муххале а. Цундела бусалба дино хӀун боху вайга? Иза дайшка хӀун боху? Иза наношка хӀун боху? Шайн доьзалхошна юккъехь цхьатерра нийсо е боху, луш хила йолуш йолчу хӀуманга а, олуш хила долуш долу дешах а, массо а белхах а. Цундела дукхах болуш болчу наха тидам тӀе ца бохуьйту иза балхана. Эцин царна хьарам долуш долу хӀума долуьйту цара шайгара. Хьарам дерг хӀун ду? АллахӀ Дела реза воцу къа ду-кх иза. Бакъдолуш, везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала весет до дайшка. Весет до эцу АллахӀ Дала и доьзалхошка шайн дайшна дика хиларца. Эцу кеппара наношна дика хиларца весет до-кх вайн, даимана дуьйцуш ду, бусалба дино да-нанний а и доьзалхо муха муьтӀахь хила веза. Уф аьлла, и хӀума ма аллашни аьлла, оццул кӀезиг хила долуш долу хӀума АллахӀ Дала Къуръан чохь ма ала аьлла хилча, и да-нанна а, цундела оцуьнан царна вай билгал до АллахӀ Дала омра дар тӀедиллина хилар, вай декхар хилар, вай дай-наношна дика хилар. Бакъдолуш ву исламо, сийлахь волчу АллахӀ Дала эцу ден-ненан хьакъ тӀех доккха дина-кх. وقرنه بحقه وتوحيده. Къуръан чохь ша аяташкахь ша цхьаъ вар, ша цхьаъ велашни, шеца ширк ма делашни бохуш хила долчу эцу къамелан тӀаьхье а АллахӀ Дала шайн дай-наношна дика хилалашни аьлла, оцунна тавхьидан улле хӀоьттина ду-кх да-нана дика хилар. АллахӀ Далла вайгара дезарг хӀун ду? Тавхьид ду-кх, ша цхьаъ вар. Шена цхьанна Ӏибадат дар, шен цхьанна тӀе болх билар, шега цхьаьнгара дехар, шена цхьанна хьестадалар. Ткъа аса АллахӀ Далла уггар ца дезарг хӀун ду? Иза Ӏибадат АллахӀ Дела воцчу кхечу агӀор хьовзадарий, аса АллахӀ Делан ширкаш дарий, куфр дарий, и ша дерриге АллахӀ Далла геч ца деш къинош ду уьш. И хьахийначул тӀаьхьа, ша цхьаъ ве массо а хӀумангахь, шен ширк ма де аьлчи, АллахӀ Дала цу улле хӀоьттина-кх шайн дай-нанош царна дика хуьлийла аьлла. АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا». АллахӀ Дала шена Ӏибадат делашни боху, шен цхьана а хӀуманца ширк ма делашни. Цхьана а агӀор шайгара ширк долуш долу ма далийтойлаш. Цул тӀаьхьа и аьллачул тӀаьхьа шайн дай-наношна дика делашни боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цундела АллахӀ Дала весет до шайн дай-наношна дика хилар. Оцу АллахӀ Дала весет дарх тера оцу дайшка шайн доьзалхошна тӀаккха церан хьакъаш дӀадалар. Оцу доьзалхочунна шен ден-ненан хьакъ доккха хилар билгалдаккхарх терра, оцу дайшна тӀехь дукха оцу доьзалхошна кхочушдан деза хьакъаш. Уьш хӀун ду те аьлчи, уьш нийса кхиабар, уьш Къуръанций, суннатций кхиабар, гӀиллакхаш тӀехь уьш кхиабар, эхь-бехк долуш уьш кхиабар, цул тӀаьхьа царна луш хила долуш долу нафакъас, царна луш хила долуш долу даьхни, царна юкъахь цхьатерра далар, царна юкъахь цхьатерра нийсо яр, иза да-нанас шайн доьзалхочун кхочушдан дезаш хьакъ ду иза. Цундела цу юкъе цхьа а хьакъасто йиш йолуш вац цо. Цхьа а айба, цхьа а охьатаӀо, цхьа а юкъахь вита йиш йоцуш, аса дас-нанас шен доьзал цхьатерра ларван везаш ву-кх бусалба динехь. Вайн хьагуш хила долуш долу белхашций, дуккха а хила болуш болу доьзалхошна юкъахь а вайна схьаго, аса дас я нанас шайн доьзалхошна юкъахь нийсо еш ца хилар. فيعمل بعض الآباء أو الأمهات. ТӀаккха вайн го-кх цхьаболу дайша я нанойша цхьаберш кхечарел базбеш, луш хила йолуш йолу хӀумангахь, деш хила долуш долу совгӀатангахь а бисина хила болуш болчарел. وهذا عمل محرم. Иза хьарам болх бу-кх. АллахӀ Дела реза воцу болх бу-кх иза. Нагахь санна оцу балхана цхьа бахьанаш дацахь. И хӀун ду те? Бусалба дино магийна хила долуш долу бахьанаш хила деза цигахь, цо цхьаъ а вукхарел луш хила йолуш йолу хӀумангахь, деш хила долуш долу гӀо, оцуьнгахь а нагахь санна цхьаъ ойбуш валахь а, цига бахьана хила деза. И хӀун ду? Масалан, цуьнан доьзалхойш юкъахь цхьаъ а, цуьнах вукхарга ца хьоттаделла хила долуш долу цхьа хьашт хьоттаделла-кх цунна, цхьамма тӀе хьоттаделла-кх цунна. Масалан, цамгар хуьлийла иза. Могуш воцуш хилла иза, хьан вига веза, вало веза, лечени шен еза цунна, цуьнан даьхни вукхара дукха дезар ма дай. Цундела эццахь сов даккха магийна цунна. Оцу кеппара нагахь санна и доьзалхо цхьа декхар а даьккхина, и декхар цхьа бох галбаьлла, цхьа нахана чӀогӀа декхар ван цхьа бох галбаьллехь, хӀеттехь а цуьнан совнах дала а делла гӀо дан мегар ду цо. Я Къуръан дагахь Ӏамош ву иза, и Къуръан дагахь Ӏамош валахь, цуьнан цигахь Ӏамош, цуьнан оьшуш хила долуш долу хӀуманна, и Къуръан Ӏамош волу дела, тӀаккха а сов даккха мегар ду цуьнан. Я цхьа бох лоькхуш ву иза, бох ца карош ву иза, я доьзал тӀех бох болуш ву иза, я доьзалхошна накъосталла ца далуш ву, иштта бахьанаш долчу хенахь а, эцна жима алсама, тӀаккха гӀо дан магийна оцу да-нанна. Я дуьнен Ӏилма Ӏамош, дуьнен белхашех дӀа а хаьдна, рицкъ ца лохуш де Ӏилма кегош, чу велла болх беш вала, тӀаккха а бусалба дино цуьнан сов даккха магийна, амма цуьнан дегӀ даьллачул тӀаьхьа шена дукха везарий, ца везарий бохуш хила долуш долу хӀуманаш, доьзалхой а луш хила долуш долчу хӀумангахь а къесто магийна бац. Цундела иштта хьолехь ша, оцу дас иштта вайна дийцина долуш долу бахьанаш, цхьа бахьана тӀе а хьоттаделла, цхьанна алсам луш хила йолуш хӀумангахь, гӀо деш хила долуш долу белхашкахь а, нагахь санна сов воккхучу хенахь, оцу ден нийят хила деза-кх. Нагахь санна, хӀокхунна тӀе хьоттабелла хила болуш болу бох, шен кхечу доьзалхочунна тӀе хьотталахь а, иза цуьнан гӀо дийр ду ша аьлла, оцу нийятца хила веза иза. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله». Нийсо елашний шайн белхашкахь. Шайн массо а хьолехь нийсо елашний, Делах кхеран герга дерг ду шуна иза. Шех кхералашний боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. Иштта вайн элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисах, цуьнан бух хӀун бу те аьлчи, Башир кӀант НуӀман бохуш пайхамаран сахьаби, цо дуьйцу, цуьнан дас, Делан элча волчу вигира иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо элира тӀаккха Делан элчанна хьалха: «إني نحلت ابني هذا غلاما». ХӀокху шен доьзалхочунна лай велла ша аьлла. Оцу хенахь ма лайш бухкуш хилла, цунна шорта даьхни а делла эца везаш хилла иза, тӀаккха шен аьтто болчуьнгахь бен лай хуьлуш ца хилла, хӀокхо и лай цуьнан ваьлча, цуьнан слуга хуьлу-кх иза. Цуьнан лай ву-кх иза, цуьнан гӀуллакх деш, цо аьлла хила долуш болу болх беш. Ша хӀокхунна и доьзалхо, лай велла ша аьлчи, вукхо элира, Делан элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أكل ولدك نحلت أو مثله؟» Хьайн бисина бос бо хӀора доьзалхочунна веллий ахьа лай аьлла. Делан элча хӀун дан гӀерташ ву, хӀун бо, хӀун хаа гӀерташ ву иза? Царна юкъахь нийсо еш ву вац хьовсуш ву иза. Хьуна цхьанна велла бисинарш битина ца битина хьажа гӀерта иза. Оцуьнан царна билгалдаккха гӀерта иза. Цхьаъ вазван мегаш ца хилара вукхарел а. Ткъа вукхо элира: «Ла, Делан элча, вукхарна ца велла ша лай, хӀокху цхьанна велла-кх ша и лай», аьлла. ТӀаккха Делан элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «فأرجعه», аьлла. Хьайна велла хила волуш волу лай юха дӀало хьайн дена аьлла. Хьайн лай ахьа эца аьлла. ХӀунда аьлча, бисина хила болуш болчара Делан элчано цуьнга юха хӀунда валийтина иза? Цуьнан вежарша оцуьнца хьагӀ лоцур йолу дела, иза дега Делан элчано царна юкъахь цхьатерра, ахьа луш волу цхьатерра ло, ца лахь цхьаъ юкъе хьан ма къасто аьлла-кх цуьнга. «فاتقوا الله», аьлла-кх Делан элчано тӀаккха. Делах кхералашний, «وأعدلوا بين أولادكم», шайн доьзалш юкъахь нийсо елашний, массо а хӀумангахь, олуш долчу дешехь а, дуьйцуш хила долуш долчу хӀумангахь а, луш хила йолуш йолчу хӀумангахь а, йоькъуш хила йолуш йолчу хӀумангахь а цхьатерра нийсо елашний аьлла. Делан элчанна тоьшалла дайтархьама веана ма вай и стаг. ТӀаккха Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эццахь хьолехь а аьлла хилла: «لا تشهدوني إذن فإني لا أشهد على جور», аьлла. Оцунна тӀехь ша тешалла ца до-кх. Оцу тӀехь ша теш ма хӀиттаве, хӀара хьайн доьзалхочунна лай ву, луш ву аьлла, оцу тӀехь ша тешалла дийр дац, хьарам долуш долчу хӀуманна тӀехь тоьшалла деш вац ша аьлла Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела хьадис царна вайна хӀун билгалдолу аьлча, оцу юккъера цхьа доьзалхо хьакъастийна, цуьнан бисина болуш болу доьзалш Ӏад битина, цуьнан алсам хӀума луш, и хьакъесто мегаш ца хилар билгалдолу-кх вайна. Дукхах болуш болу бусалба нахана ца хаьа ши, цара а ледарло еш болх бу иза. Вай хьал хьалаьцча, вай хьолехь дуккха а белхаш ду эцу хьокъехь. Амма цунах хуьлуш хила долуш долу зе хӀун ду те, и зе гуш, цунах хуьлуш хила долуш долу зулам гуш, царна юкъахь йолуш йолу уьйр гал йолу дела, царна юкъахь мостагӀалла оьгур долу дела, боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайн доьзалш юкъахь нийсо йойла аша. Цхьа а шеко яц-кх, аса дас-нанас шайн цхьа доьзалхо даимана айба а айбина, массо а хӀумангахь и айбина лелош хилча, и да-нана дӀадаллалц-м царна юкъахь цхьа уьйр лаьттам бу, амма и да-нана дӀадаьллачул тӀаьхьа царна юкъахь гергарло духур долуш ду. Цундела аса дас-нанас шен дай, шен доьзалхочунна бен болуш болу пайданах а, пайда хиларел совнаха, бусалба дино цуьнан тӀедиллина, доьзалхоша цо кхочушдан дезаш хила долуш долу хьакъашех, декхаршех ду-кх, доьзалхошна юкъахь цхьатерра нийсо яр, цхьатерра уьш лерар, цхьатерра шайн лерам бар, цхьатерра уьш хьастар, луш хила йолуш цхьатерра царна ялар, иза бусалба дино вайга лоьхуш дерг ду, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу хьадисангахь вайга деш хила долуш долу весет ду-кх иза. ХӀоранна лаар ду-кх шен доьзалхо ша воккха хилчу хенахь, къанваллал цхьаъ ахь вазвина лела а вина, юха кхунна къанвеллачу хенахь, хьан бох чекхбаьлча, хьан рицкъ чекхдаьллачу хенахь, хьан ницкъ дӀабаьллачу хенахь, хьо гӀелвеллачу хенахь, хьо къанвеллачу хенахь, хьайн доьзалхо берриге хьайна муьтӀахь хила лаьрна ма дай хьуна цхьатерра. Амма хьо къанваллалц, эцу хьоле хьо валлалц даимана цхьаъ хьала а айбина лелла волу, бисина хила болуш болу неша, хьуна хьакъ ма ду, муьтӀахь хир бац уьш. ХӀунда аьлча церан дерриге дахарехь ахь даимана тӀаьхьатеттина болу, хьан боху хьо гӀелвеллачу хенахь церан уьйр хир яц хьоьца, церан дог догӀур дац, ахьа вукху даим цо айбина хила волуш волниг санна, уьш цуьнца дика хила. Я цо даимана хьалхаваьккхина уьйбаш хила волуш волниг, я цунах накъост хуьлу ца хуьлу ца хаьа цунна. Цундела Делан Элчано хӀун боху, саллаллаху Ӏалайхи, юха а эцу хьокъехь вайга весет деш, шайн юккъехь, доьзалш юккъехь нийсо яр, и билгалдоккхуш: «أليس يسرك أن يكون إليك في البر سواء؟ أن يكونوا إليك في البر سواء». Шайн доьзалш юккъехь массо а хӀумангахь нийсо еллашни, шуна ца лаьа шайн доьзалш цхьатерра шайна дика хила ца лаьа шуна аьлла. Цхьатерра шайна муьтӀахь хила ца лаьа шуна. Нагахь санна хьайн доьзалш берриг цхьатерра хьайна муьтӀахь хила лаахь, боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, царна юкъахь цхьатерра нийсо а елахь. Цундела Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайга дина хила долуш долу весеташех цхьа весет ду, доьзалш юкъахь нийсо яр. Царна юкъахь цхьаъ охьатаӀош, важа хьала айбеш, и лелар хьарам хилар Делан Элчано, Дела реза воцург хилар вайн билгалдоккху. Ма нийса ду-кх, ма оьзда ду-кх, ма цӀена ду-кх хӀара бусалба дин. Массо а хӀумангахь нийса ду-кх хӀара, массо а хӀумангахь нийсо лоьхуш ду хӀара, массо а хӀумангахь оьздангалла лоьхуш ду хӀара, гӀиллакх лоьхуш ду хӀара. Цундела Делан Элчан весеташ ду уьш, тӀехь вай само ян езаш, дуккха а болу бусалба нах тергам ца беш, иштта вайгахь йолуш йолу гӀалат ю хӀара. Веза сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала Делан Элчан весеташ хьаэца а, Делан Элчан весеташ суннатан тӀехь даза а тавфикъ лойла вайна. ЛадогӀарна Дела реза хуьлда. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ.